Дзӕуджыхъӕуы адӕмы размӕ рахастой чиныг «Герои отчизны моей», зӕгъгӕ. Фыст дзы ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй хӕстон цауты чи архайдта ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатырты ном аккаг чи сси, уыдоны сгуыхтдзинӕдтӕ. Чиныгыл бакуыстой Хайманты Барис ӕмӕ Гаглойты Дзерассӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Это, это память, это уже стала историей. Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, сӕ сгуыхтдзинӕдтӕ рох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмы хъысмӕтыл фыст у чиныг «Герой отчизны моей». Мы храним память поколения победителей, о котором мы говорим каждый раз, и каждый раз празднуем самый великий праздник День Победы. Мы с вами огромное слово поверьте. Это очень нужное, но трудное дело, которое вы сделали. Чиныг рауадзыны хъӕппӕрис рахаста Уӕрӕсейы хъайтар Андрей Днепровскийы ныййарӕг Татьяна Днепровская. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло автортӕ Хайманты Барис ӕмӕ Гаглойты Дзерассӕйӕн баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Чиныгыл куыстой афӕдзы бӕрц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд ӕнцон нӕ разынд, уӕддӕр уыд тынг цымыдисаг. Мы были нацелены на то, чтобы создать именно... Нӕ сӕйраг нысан уыд Цӕгат Ирыстоны хъайтарты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдыст кӕм цӕуынц, ахӕм чиныг бацӕттӕ кӕнын. От этой книги, от общения. Егъау фӕлтӕрддзинад райстон ацы чиныгыл кусгӕйӕ, бӕлвырддӕр та Уӕрӕсейы хъайтарты миниуджытӕй. Уыцы адӕм сӕхӕдӕг уыдысты цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн, ӕмӕ сӕ царды цаутӕ ӕвдыст ӕрцыдысты ацы чиныджы. Презентацимӕ ӕрбацыдысты чиныджы хъайтартӕ, Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, сӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Фембӕлдтытӕ иу ацыд Суворовы номыл училищӕйы. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ацы фембӕлд сси уӕлдай ӕхсызгон. Я очень удивлен, то, что такие люди. Диссаг мӕм фӕкаст ӕмӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй не мзӕххонтӕй уӕлдай адӕм иууылдӕр нӕ ахуырад каст кӕй фесты, уый. Приехали герои, которые вошли в эту книгу. А ведь у нас Чиныгмӕ хаст цы хъайтартӕ ӕрцыдысты, уыдон нӕм абон ӕрбацыдысты. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ мӕ фӕндыд барухс кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕм арӕх нӕ вӕййынц хъайтартӕ. Абон ӕрзылдыстӕм ӕртӕ скъолайыл. Сабитӕ фембӕлдӕй разыйӕ баззадысты. Ӕрбацыдыстӕм Суворовы номыл училищӕмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ немӕ ис инӕлар Отраковскийы лӕппу, каст фӕци ацы училищӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтӕ арӕхдӕр цӕуой. Нӕ Фыдыбӕстӕйы истори хъуамӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ зӕрдыл дарӕм, цы сгуыхтдзинад равдыстой, уый. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.